Shalom, mejuah-juah. Enda jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas wari Jumat si sendah enda, i bas bulan April. Senina turang si kelengi Tuhan Yesus Kristus, tetap iajuk kami kita kerina guna erbahan perpulungen jabu-jabu i tengah keluarganta masing-masing, sebab enda me salah sada caranta guna mpedeher dirinta ras isi jabunta man Dibata. Bage pe, i bas berngi si sendah enda, si jadi bahan perenungenta ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6, bagenda katana iogeken kami man banta. Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, erkiniteken tentu kita harus totalitas. Ya, total, la banci kentisik-kentisik, la banci sendah erkiniteken, pagi lang, tapi harus totalitas i bas katanta, i bas perbahanenta, bage pe i bas caranta rukur. Erkiniteken harus totalitas. Bagenda me perlu sigarisbawahi lebe. E makana totalitas enda pe ertina bahwa erkiniteken la saja kinitekenta e bermanfaat man banta, tapi pe kinitekenta e arus bermanfaat man kalak si deban. Enda gelarna totalitas i bas erkiniteken. E maka Rasul Petrus i bas pengogenta enda ndai da kam. Ibanna judul bas pustaka enda, Batu si Nggeluh ras Bangsa si Badia. Engkai makana ibahas Petrus enda kerna batu si nggeluh? Ya, apakah enda ka lit kaitenna ras arti gelarna? Maka si teras-ras Petrus pe, i bas bahasa Latinna Petra enda ertina batu. Janah ia pe igelari sebagai Kefas. Kefas bahasa Aram, janah ertina pe batu, ya. Enda sada kebetulan ataukah memang lit maksud di balik nama Petrus enda sendiri? Enda iakap kami sada kebetulan yang indah dungna bage ia. E maka si nen si jadi bahan perikop pembahasenta wari sendah enda ndai makana, "Dahilah Tuhan," enda me kalimat dua kata pertama i bas ayat 4 enda. Adi si inget ras-ras "Dahilah Tuhan" enda pe merupaken jadi tema PJJ-nta minggu si lepas. Kerna uga kita harus ndahi Tuhan, kai alasenta ndahi Tuhan, enda enggo jelas kal man banta iterangken kami i bas minggu si lepas. E makana, i bas suratna Rasul Petrus enda menghubungkan maka jalan masuk nandangi Dibata, ya, jalanta masuk reh ndahi Dibata, enda arah kiniulin si enggo sigejapken, arah kiniulin Dibata si enggo igejapken kita. Maka kalak si enggo nggejapken kiniulin Dibata, la mungkin nari ia lawes nadingken Dibata. E maka ayat 3 sope ayat 4 ndai lit tersurat nina, "Enggo inanamindu kap kiniulin Tuhan e. Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." E maka lanai bo tertadingken kita Dibata. Ya, contohna saja adi warung makan da kam. Adi ntabo siakap man i bas warung makan e, siulih-ulihi nge. Tapi adina la siakap ntabeh man i bas warung makan e, lanai bo kita pedua kaliken ku je. Tapi adi ntabeh siakap je man, tentu langganan pe kita. Enda adina ngerana kerna pangan saja. Apalagi kapndu Dibata. Sekali enggo sigejapken kiniulinna, tentu lalap ateta jumpa ras Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, ipeseh pe i jenda kerna batu si nggeluh. Ya, batu si nggeluh enda si teras-ras enda merujuk situhuna nandangi Kristus. Ya, i bas Matius 21 ayat 42, bage pe Mazmur 118 ayat 22, maka ikataken bagenda, "Batu si iambekken tukang e kap jadi batu palas. Enda perbahanen Tuhan kap, janah e tuhu-tuhu sengget kita natapsa ban ulina." Ya, ban ulina. Batu si iambekken tukang jadi batu palas. Ya. Alu kata si deban, Kristus jadi pondasi kegeluhen. Kristus si itulak manusia enda dungna jadi batu penjuru, batu palas. Ya. Janah enda sengget kita natapsa ban ulina, la lit terulina. Kristus jadi palas, tapi pondasi kegeluhenta. Sieteh sendiri uga Yesus Kristus itulak manusia, ras la iergaken manusia. Tapi uga dungna Yesus Kristus pe ipilih dingen iergaken Dibata. Arah si enda pe si teridah uga perbedaan penilaian antara Dibata ras manusia la seri. Bahkan i bas Lukas 16 ayat 15b ikatakenna, "Sebab kai si meherga iakap manusia, la kap lit ergana i bas Dibata." Bage me perbedaan penilaian antara manusia ras Dibata. Kai si akap meherga bas doni enda, la lit nilaina kepeken i lebe-lebe Dibata. Ya. E maka, adi semakin kita erlajar kerna Kata Dibata, tek kami, penilaianta pe denggo semakin mirip ras penilaian Dibata. E maka dungna pagi, adi enggo melala kita erlajar Kata Dibata alu meteruk ukur, maka penilaianta enggo bagi mirip bagi penilaian Dibata. Kai si akap si meherga, si meherga kai akap Dibata. Ntah pe kai iakap Dibata meherga, e ka si akap meherga. Kai iakap doni enda meherga, lanai e jadi ketertarikenta. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, ayat si pelimaken arah 1 Petrus 2 enda ndai pe, enda jadi pejemba man banta, guna mereken kegeluhenta jadi bagian i bas pembangunan rumah pertoton kesah. Pembangun rumah pertoton kesah nina. Ntah pe Bait Allah. Makana isingetken pe bas Pustaka Si Badia, makana masing-masing kita pribadi lepas pribadi kita pe ikataken sebagai rumah pertoton Dibata, Roh Allah ada di dalamku, ninta rusur, e si erbahanca maka kita pe igelari sebagai Bait Allah. E makana masing-masing kita enggo ikataken sebagai Bait Allah. E maka raduken kerina kalak si erkiniteken, kita pe dungna ersada i bas persekutuan, ersada i bas radu berjemaat, enda kita membangun Bait Allah guna kiniulin secara lebih luas, secara universal. E makana ning kami sekali nari, ula kita puas adi dirinta ras jabunta saja ngenca sikap. Ula kita puas adina i bas kita erkiniteken e kita pekena-kena dirinta ras anak jabunta ngenca. Tapi pe sigejapkenlah kita rutang guna maba kiniulin man kalak si deban, maba kiniulin man lingkungan hidup, man kerina isi doni enda, asa ngasupta, asa kinilitenta lit. Jadi jelas perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, maka setiap kalak Kristen harus melayani. Labo terjeng ngenca banci kita puas sebagai peserta si hadir i bas ibadah. Labo terjeng kita ngenca banci puas sebagai orang yang memiliki hubungan pribadi dengan Tuhan. Tapi adina kin memang lit hubunganta secara pribadi ras Dibata yang mesra, tentu pe memberi diri kita guna ikut i bas pelayanan. Ya, memang genduari enda i bas kondisi COVID-19 enda, la banci kita kerina melayani i bas jemaat bagi biasana. Tapi tek kami pe, i bas kondisi si bagenda rupana pe, pelayanenta labo terjeng i bas gereja ngenca banci sidalanken. Genduari enda, iajuk kami kita kerina ngawan perpulungen, jadi erguna kita man sekelewetta. Ya, contohna uga bahwa dengan kita tertib saja pe tuhu-tuhu enda maba kiniulin ku lingkungenta, ku bangsa ras negaranta. La kita berkerumun, la menjaga dirinta kita hidup sehat, enda maba kiniulin ku bas kegeluhenta. Si pernen tetanggata, si pernen hande tolanta, si membutuhken ia tentu si bere uluren tangan guna nampati ia. Ya, guna nampati perpulungenta. Kita pe banci si idah apai senina turangta sada perpulungen si kekurangen ia, tentu pe banci ka enda si ulurken bantuanta. Enda tandana kinitekenta enggo ibangun. Enda tandana kita bait Allah. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, kalak Kristen arus jadi alat gelah doni enda nandai Dibata. Walau pe i bas perbahanen si kitikna pe. Ya, walau pe i bas perbahanen si kitikna, tapi arah kita kalak Kristen, tentu kita banci petandaken Dibata nandangi doni enda. Genduari enda rusur ka pe sibegi kam. I bas situasi enda mbiar man Dibata, ula mbiar man virus ningen ka. Iajak untuk kerina tertib, tapi kaki maka mbiar man virus, mbiarlah man Dibata. Istilah enda rusur kal sibelasken. Tapi genduari enda kebiarenta man Dibata enda, iakap kami enda mengharuskan kita lebih bijak. Maka mbiar man Dibata enda, enda berarti kita beribadah. Mbiar man Dibata enda berarti kita taat. Mbiar man Dibata enda berarti kita menjaga gelahna banci ikut muat bagin i bas memutus rantai penyebaran COVID enda. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, adina temanta enda berngi si sendah PJJ situhuna berkaitan ras sidang Majelis Sinode. Tapi bagi si teras-ras bahwa sidang Majelis Sinode si harusna tanggal 13 seh 18 April enda iundur oleh moderamenta ku tanggal 7 seh 11 Juni. Tapi enda pe ngenen situasi ka, adi aman idalanken, adi lang banci kang lit pengunduren. Enda pe salah sada bentuk kepedulianta nandangi bangsa ras negara, nah, bentuk ketaatenta, bentuk ibadahta, ya, secara organisasi. Ya, jadi lau maka ban mbiar kita man virus enda lang, tapi enda ban mbiar kita man Dibata. Gelahna ula kita encurnaken gelar Dibata arah pendahin kegiatan-kegiatan gerejanta. Ya. E makana perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, adi siden i bas ayat 6 enda ndai si terakhir kal man banta. Makana, "Enggo kupilih sada batu si meherga si kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Yakin percaya kita, situasi si mberat bagenda rupana. La erbahanca kita itadingken Dibata. Tapi ise tetap si tek man Dibata, labo kita kecewa. Tetaplah erkiniteken, nteguh man Tuhan Dibata, sebab labo kita ikecewakenNa. Megegeh kita perpulungen kerinana, sulit situasi, mberat baban geluh genduari enda, tapi ertoto tetap man Tuhan Dibata, Ia memulahi kita. Dibata si masu-masu kita kerina, tetap kita sehat, tetap kita semangat. Amin.